I hope you can hear me. Forse qua è il microfono del computer. è questo, certo. Sì. Good morning, good afternoon for all the people around in the world who are listening to us. We are very happy, I'm very happy to introduce the last conference, the last meeting of the Chair of Beauty, which will conclude in beauty the series of our conference, interventions, and events. For today, we have a special event to finish and to conclude our series, which is a demonstration of a special form of ikebana in the style korinka, which will be performed by Yamate. I'm very happy now to give the room to Sylvia Zimmerman in representation of the Mokichi Okada Foundation, and she will introduce and explain to us the event of today. Thank you. Sylvia? Thank you, Patrizia. Thank you very much. Well, this is a very, very special end of the year for us. We are reaching the end of a very difficult year for humanity, in which we have witnessed hatred and violence intensifying, with a subsequent suffering of men, women, children, families, and the destruction of nature and life. We thought that barbarism had definitely remained in the past. But here we are again, submerged in a scenario of deep darkness. History reissues once again the worst of human condition. Listen to what Mokichi Okada once said. The miseries and the sense of insecurity of humanity are becoming greater and greater every time. And no one can even imagine a world of peace and happiness. Therefore, a much more highly developed civilization must be established by effecting tremendous advances in the present one. シルビアさんからの言葉です。私たちは今、憎悪と暴力が激化し、男性、女性、子供、家族が苦しみ、自然と生命が破壊されるのを目の当たりにして、人類にとって非常に困難な一年が終わろうとしています。私たちはこのような蛮行は過去のものとなっていたと思っていました。しかし今、また深い闇に沈んでいます。歴史は再び人間の最悪の状態を再現しています。かつて岡田茂吉氏が言った言葉を聞いてください。それは、人類の不幸不安は増すばかりであるに見ても分かる通り、このままでは人間の理想たる平和幸福の世界はいつになったら実現するか見当もつかないのである。したがってどうしても現在文明の一大飛躍によって一層高度の文明を築き上げねばならないのは言うまでもない。Master Mokichi Okada pronounced these words on March 10, 1953. But don't we feel that he is addressing us today, when it becomes more and more difficult for us to imagine a world of peace and happiness? And what is a real civilization?
according to Mokichi Okada. This is what he says. Civilization is a state in which there is no threat to life and the safety of human existence is ensured. In the achievement of such a civilization, Master Mokichi Okada assigns an important place to the cultivation of arts and the appreciation of beauty for the elevation of human consciousness. 1953年3月10日、岡田茂吉先生はこの言葉を発しました。しかし、平和で幸福な世界を創造することがますます難しくなっている今日、岡田茂吉先生が私たちに語りかけているように感じずにはおれません。そして、岡田先生が言う本当の文明とは何なのでしょうか。それは、文明とは生命の安全が脅かされない時代、人間生命の安全が保障される時代である。岡田茂吉先生はこのような文明を達成する上において、芸術の育成と意識の高揚のための美の鑑賞を重要に位置づけています。That is why Mokichi Okada Chair on Beauty decides to close its Agenda 2023 with art and beauty for the construction of a better world, for the construction of a civilization of peace and happiness. And today we'll do it all together in this encounter with flowers, practicing the korinka, Mokichi Okada's spiritual ikebana. だからこそ、本日の岡田茂吉美の講座の企画が、より良い世界、平和で幸福な真の文明構築のために、芸術と美でこの2023年を締めくくることを決定したのです。そして、岡田茂吉のスピリチュアルな生け花であるkorinkaを共に実践し、あなたの出会いの中で私たちはそれを実践していくのです。Before moving on to our workshop, I'd like to invite you all here present to raise our consciences, to prepare ourselves spiritually, sharing, gathering together in a symbolic minute of silence in which we'll ask for peace in the world. ワークショップに移る前に、私は今日皆さんに私たちの良心を高め、心の準備をするために、しばらくの黙祷を共有し、世界の平和を祈りたいと思います。So let's close our eyes and meditate in silence. では、どうか皆さん目を閉じてください。そして静かに黙想したいと思います。よろしくお願いします。始めます。Thank you. ありがとうございました。Patricia. では、パトリシアさんに移します。Introduci semplicemente il maestro. So it's my pleasure to
introduce Yamate, master of Ikebana in korinka style. それでは、ただいまから始めるにあたりまして、最初に、コリンカの、マスターである、ヤマテ教師をご紹介させていただきます。皆様、こんにちは。ただいまご紹介いただきました、エモエ仏館の山手です。Hello, everyone. My name is Yamate from MOA Museum of Art, which now have just introduced. Thank you very much for introduction. 先ほど、世界中でご視聴されている皆様と共に、世界平和への祈りを捧げさせていただきました。I have just offered a prayer for world peace together with all of you who are watching around the world. シルビアさんのご挨拶にもありましたように、世界は今、戦争や病気、自然災害など、大変困難な問題に直面しています。そうした世界に対して、これから私たちは心を一つにして、世界平和への祈りを込めて、一本の花を生けていきます。皆様の祈りが世界中に広がっていくことと思います。As Sylvia-san just mentioned in her greetings, the world is currently facing very difficult problems such as wars, diseases, and natural disasters. We'd like to unite our hearts and pray for the world peace through arranging a single flower for such a world. We hope that your prayers will spread throughout the world. 花を生けるにあたって、まず日本人の自然界についてお話しします。古来日本人は大自然の中に目に見えない大いなる力の存在を感じ、自然の恵みに感謝し、自然を尊重し、順応して生きようとしてきました。自然と人間との間に命のつながりを感じ、自然と共に生きようとしてきました。Before I start arranging flowers, I'd like to talk about the Japanese view of nature. Since ancient times, Japanese people have sensed the existence of an unseen higher power in the great outdoors and have been grateful for the nature's blessings and have tried to live in a way that respects and adapts to nature. They have felt the connection between nature and human beings and have tried to live with nature. そうした日本人の自然観がベースになって、生け花や茶の湯、俳句や短歌、庭園や工芸などの日本文化が生まれてきました。そして自然の美や芸術を生活の中に取り入れ、楽しもうとしてきました。This Japanese view of nature has given birth to Japanese culture such as ikebana, tea ceremony, haiku and tanka poetry, gardens and koge art. The beauty of nature and the art have been incorporated into the daily life and enjoyed. 生け花は大自然の力によって成長する植物の生命力や自然が作り出す植物の美しさを表現し、生活の中で美を楽しもうとする生活芸術です。そうした自然観に基づいて生けた花は、たとえ一本でも生け花になります。Ikebana is an art for daily life that expresses the life force of plants that grow by the power of nature
and the beauty of plants created by nature, and aims to enjoy beauty in our daily lives. Even a single flower arrangement based on this view of nature is an ikebana. 次にコーリンカについてお話しします。Next, let me talk about korinka. 私たちは、エモイ別館の創立者、岡田牧師が生けた花をコーリンカと呼んでいます。花を通して光の輪が拡大していくようにという願いが込められた名称です。We call the flowers arranged by Mokichi Okada, the founder of MOE Museum of Art. The name korinka expresses our wish that the circle of light will expand through the flowers. 岡田は生活の中で最も身近に美を感じられるものは花であり、人が生活するあらゆる場所に花を飾り、美によって人心を向上させる運動を世界に広げようとしました。Okada believed that flowers were the most accessible source of beauty in our daily lives, and he wanted to spread this movement throughout the world to improve the human spirit through beauty by decorating every place where people live. 岡田は美は人の心を楽しませ、品性を向上させ、平和、愛好思想を醸成する力があるとしています。花を楽しむライフスタイルが世界に広がれば、平和、愛好思想が世界に広がり、平和な世界が広がっていくことでしょう。Okada believes that beauty has the power to entertain people's minds, improve their character, and foster peace-loving thoughts. If the lifestyle of enjoying flowers spreads throughout the world, the idea of peace-loving people will spread throughout the world, and the peaceful world will spread. さらに岡田は、植物は生きており、大自然はいかなるものにも魂があることを信じて扱うことが大切であると説いています。そして、庭木でも生け花でも始終見て楽しんだり愛したりすると、植物もそれに応えてよりよく見せようとする働きが出てくると述べています。Okada further explains that plants are alive and it is important to treat nature with the belief that everything has a soul. Whether it is a garden plant or an ikebana, if you enjoy looking at it and loving it from beginning to end, the plant will respond by trying to make itself look better. 目に見えない生命を大切にし、愛情を持って扱うと、花の生命の輝きが増し、美の力がより強く発揮されるのです。そうした自然観に基づいて花を生けるあり方について、岡田は花と話をして、その花の心を生けると端的に表現しました。When we cherish invisible life and treat it with love, the life of the flower increases in brightness and the power of beauty is more strongly demonstrated. Okada simply expressed his way of arranging flowers based on this view of nature as talking to the flowers and arranging their hearts. 具体的には、花を生命あるものとして愛情を持って接し、よく見ることから始めます。そうすると、花は生ける人にさまざまな美しさを見せてくれ、目に見えない大自然のパワーを注いでくれます。それにより、心からきれいだなと感じ、心も体も癒され、明るく元気になるとともに、人の幸せや平和を願う心が湧いてきます。Specifically, Okada began by treating flowers with love as if they were living things and looking at them closely. In this way, the flowers show their various beauties
to the person who arranges them and pour into them the power of nature, which cannot be seen by the eye. This makes us feel beautiful from the bottom of our heart, heals our mind and bodies, and makes us cheerful and energetic. In addition, we will feel a desire for the happiness and peace of others. 美を心から楽しむと、人間が本来持っている前世、利他の心や平和を愛する心が引き出され、高められていくのです。それが美の力です。コーリンカは以上のような哲学に基づいた生け花です。When we truly enjoy beauty, our innate goodness, altruism, and peace-loving spirit are drawn out and enhanced. This is the power of beauty. Kohrinka is a kevana based on the above philosophy. このコーリンカの生き方について、はじめに私が実演しますので、ご覧ください。First, I'd like to introduce by demonstrating by myself how to arrange Kohrinka. 生き終わりました。I have それでは語っ finished. ています。 Now I'd like to put it to the table behind me. 皆様、ご鑑賞ください。 Please appreciate my arrangement.
それでは、これからご視聴されている皆様に生けていただきます。一本の花の美しさを心から楽しみ、平和への祈りを込めて生けていきましょう。美術 Now, 館で now I would like to invite you, the viewers of the world, to do Ikebana. Let's appreciate the beauty of a single flower with a prayer for the world peace. 美術館で実演者としてお花を生けていただく方は、エモ美術館の職員で美術文化インストラクターの小林千尋さんです。どうぞ。Now, here, I'd like to invite Chihiro-san. She's a MOI Museum staff and also art and culture instructor. She will demonstrate the flower arrangement together with you. これから私が小林さんに一つ一つ言葉をかけていきますから、その通りに覚えてください。視聴者の皆様は、私の言葉と小林さんの動作を見ながら、一緒にお花を生けていただきたいと思います。Now I will give Chihiro-san a few words of instruction, one by one. And please follow her movement. I'd like you, the viewers, to arrange the flowers with her. And please follow my words. ではよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。Okay, let's start. まず、生ける準備。水を入れた牡蠣を置きます。そして、その横に切りくずを落とす紙、そしてタオルとハサミを置いてください。ご視聴の皆さんも、どうぞ生ける道具を準備してください。So everyone, please first prepare to arrange the flowers. That is, place a container filled with water on the table. And next to it, place a piece of paper to remove shavings and a towel and a pair of scissors. 道具の準備ができましたら、心を整えていきます。花と話をして、その花の心を生けるために、肩の力を抜き、リラックスします。Then prepare your heart. Talk with the flowers and relax to let the heart of the flower come alive. Close your eyes and let your mind become quiet and calm. では、目をつむって、心を静かに、落ち着いた心に整えていきましょう。Close your eyes and let your mind become quiet and calm. では、目を開けてください。Please open your eyes. ご視聴の皆様も目を開けてください。All viewers also please open your eyes. では、花を手にしてください。Please hold the flower in your hand. 小林さんが選んだ花はバラの花です。皆様はどのような花を、準備されましたでしょうか。Chihiro selected stem of rose. Viewers, what is your flower? 花を生命あるものとして向き合い、よく見ることから始めます。よく見るということは、まず花、葉、茎の一つ一つの部分を丁寧に見て、それから全体の姿をあらゆる角度から見ていきます。そして、最も美しいなと感じるところを見つけていきます。その最高に美しい姿をあなたの心、魂で感じています。そういう流れでいきます。よろしいでしょうか。To look closely, start by facing the flower as if it were alive and looking at it closely. To look closely means first looking carefully at each part of the flower
leaves, and stem, and then looking at the whole figure from all angles. Then look at the whole picture from all angles and find what you feel is most beautiful. Then you feel the most beautiful part of the flower with your heart. And so, that is how we look at the flower. Is that okay? ではまず花を見てみましょう。ゆったりした心でゆっくりと花を見てみましょ Let's look at the flowers first. Let's look at the flower slowly with relaxed mind. う。花の色や質感、つき方など丁寧に見て、その美しさを感じてみましょ Let's carefully look at the color, texture, and the way the flower is attached and feel its beauty. う。香りも嗅いでみましょ Let's also smell the fragrance. う。次に葉を見ていきましょう。一枚一枚葉の色や形、大きさ、つき方など丁寧に見てみましょ Next, let's look at the leaves. Look carefully at the color, shape, size, and attachments of each leaf. う。よく見ると、一枚一枚の葉の形や大きさ、つき方など、微妙に違うことがわかると思います。一つ一つ見ることによって、その存在を認めることができます。If you look closely, you will notice that each leaf is slightly different in shape, size, and the way it is attached. By looking at them one by one, you can recognize their existence. 次に茎を見ていきましょう。茎の下から花首まで指でたどりながら見てみましょ Next, let's look at the stem. Let's look at the stem, tracing it with your fingers from the bottom of the stem to the neck of the flower. う。そうすると、大自然の力によってどのように成長してきたか、その成長過程に心を通わせることができ、目に見えない生命力を感じ取ることができると思います。This will allow you to see how the plant has been grown by the power of nature, to feel the process of its growth, and to sense its invisible life force. 次に全体の姿を見ていきましょ Next, let's look at the whole figure. う。左手で茎の下の方を軽く持ち、腕を少し伸ばすと、鼻から茎の下まで全体の姿が見えます。その全体の姿を見てみましょ Hold the bottom of the stem lightly with your left hand and stretch your arm a little to see the whole figure from the flower to the bottom of the stem. う。次に右手に持ち替え、全体の姿を見てみましょ Next, change to the other hand and hold it in the same way to see the whole figure. う。今度は両手で茎の下を軽く持ち、腕を少し伸ばし、ゆっくりと360度回しながら見てみましょ Now, hold the bottom of the stem lightly with both hands. Extend your arms a little and look at the whole, slowly turning it 360 degrees. う。少し前に傾けると花がよく見えます。If you lean it forward a little bit, you can see the flower better. このように花、葉、茎という部分と全体の姿を丁寧に見ると、花からさまざまな美しさを見せていただいたと思います。そして目に見えない大自然のパワーをいただくことができたのではないでしょうか。If you look carefully at the flower, the leaves,
the stem, and the overall appearance, I believe that the flower has shown you various kinds of beauty. I believe that you are also able to receive the power of nature that we cannot see. ご視聴されている皆さん、いかがでしょうか。 How about you, the viewers of the world? これまで一本の花をこんなにゆっくりと丁寧に見た経験はないかもしれません。花と話としてということは、具体的にはこのようにお花を丁寧によく見て、花の美しさや目に見えない自然の力を感じ取っていくことです。I don't think you have ever looked at a single flower so slowly and carefully. Talking with flowers means, in concrete terms, to look at a flower very carefully in this way, and to feel the beauty of the flower and the power of nature that is invisible to the eye. それではこれから花を器に挿していきます。お花をゆっくりと見る中で、最も美しいと感じたところがあったと思います。小林さんが最も美しいと感じたところはどこですか？ここです。Now we will insert the flower into the vase. While looking at the flowers slowly and carefully, I'm sure that you have found the most beautiful part of the flowers. What do you think the most beautiful part, Chihiro-san? And she said here. それでは改めてそこをよく見てみましょう。花、葉、茎の部分、そして全体の姿が最も美しく見えるところを心で感じてみましょう。 Now let's take a closer look again. Feel with your heart and soul where the flowers, leaves, stems, and overall appearance is most beautiful. そうすると、その最高に美しい姿が小林さんの心、魂に印象されます。ここだという狙いが明確になると、最高の美の力によって魂が輝き、心も人の幸せや平和を願うことが高まります。Then the most beautiful image will be printed in her heart and soul, in your heart and soul. When the point of aim becomes clear, our soul shines with the power of the highest beauty. The heart becomes brighter, and the desire for happiness and peace for others is heightened. 花は器に対してちょうどいいと感じる長さのところで切ります。Then cut the flower at a length that feels just right for the vase. それでは世界平和の祈りを込めて最高に美しい花の姿を器に挿してみましょ Now, let us insert the most beautiful flower into the vase with a prayer for world peace. う。器に挿したら少し離れて見てみましょ After you insert it into the vase, please take a little distance from the flower. う。実にいいと感じられたら終わります。いかがでしょうか。 If you feel it is really good, then it will finish the process. ご視聴されている皆さんはいかがでしょうか。 How about you, the viewers of the world? 少し狙ったところ違ったという方はもう一度花を器から離してその花をもう一度よく見て、向きを変えたり長さを短くするなどして差し直してみてください。 If you feel it is a little different from what you thought, take out the inserted flower
and look at it again. Then reinsert the flower by changing the direction or shortening the length. Then look at it from a little distance. それでは行き終わりましたので、道具を片付けて、場をきれいにしています。So then if you finished, please put the tools away and clean up the place. それでは少し後ろに下がって、ゆっくり鑑賞してみましょ Let's step back a little and appreciate it slowly. う。ご視聴されている皆様も、生けた花を鑑賞してみましょ The audience, please also appreciate your flower. Your flower. う。小林さん、今の気持ちはいかがですか？お花がとても美しくて癒されました。あ、よかったですね。How do you feel, Chihiro-san? I'm very impressed, and because its flower is so beautiful, and I feel very healed in my mind. ご視聴されている皆様は今どんなお気持ちでしょうか？ How do you feel, viewers of the world? MOA 美術館でも職員の方々が一緒にお花を生けました。At MOA Museum of Art, staff members also arranged the flowers with you together. どなたか感想を一言お願いします。Could anyone give a comment? Very peaceful moment. 重なり合う花びら一枚一枚にとても美しさを感じました。全世界の平和への祈りを込めて生けさせていただきました。I felt beauty from the petals that are together, and I put my prayer for the world peace with my in my arrangement. はい、ありがとうございました。今度は世界中の視聴者の皆様が生けられたお花を皆様で鑑賞しましょう。ズームでご参加されている方は、生けたお花をカメラで映してください。スイッチをオンにしてください。Now, let's appreciate the flowers arranged by the viewers from all over the world. If you are participating with Zoom, please take a picture of your flower arrangement with your camera. So please turn your camera on. ありがとうございます。大変どれも素晴らしいですね。Thank you very much. Every flower looks so beautiful. Thank you very much for this intense and fantastic experience of beauty in a very simple way, with just one flower, which is beautiful, and I think, as Sylvia suggested, is a strong symbol of peace and beauty and peace and union of people. I don't know if there is anybody in the Zoom connection who would like to say something or to participate with some comments to our ceremony. We would be very pleased. このような素晴らしい体験をさせていただいて誠にありがとうございます。たった一本のお花が、私たち世界の平和のシンボルになること、人の和合を導く花になることに大変驚きました。これからその皆様方、世界の方々からご感想を少しお伺いしたいと思います。では、タイから国立ソンクラーナカリン大学のドワンポン先生、お願いします。では最初に、for the beginning, I'd like to listen from Ms. Dwampong from Prince of Songkla University, Thailand. Christine Eckel from Spain is
lifted her hand. Yeah, I would like to say something, if it's possible. Yes, sure. Thank you. I'd like to express my sincere gratitude for this opportunity to share in this moment all over the world, because I think we have no possibilities to help the situation in the world. And now we understand through the language with nature, with the love and care, we can send love and care all around the world with a peace. And so we contribute to a better world. Thank you for teaching us. Thank you so much. このような機会を頂戴して心から感謝申し上げます。本日のこのお花が自然との出会いを通して愛とケアを人々にももたらすことができると思います。本当に、教えていただきましてありがとうございます。If anybody else would like to make a comment, thank you. Please, Ms. Duampom. Okay. I would like to express my gratitude to the University of Bologna for organizing this outstanding event. It is a shining light leading to global peace, achieved through the Kohrinka flower arrangement activity to create harmony on earth. This event brings forth truth, goodness, and natural beauty, promoting respect for the understanding of nature and aligning with our principles. Thank you. この素晴らしいイベントを開催してくださいましたボローニア大学に心から感謝の意を表したいと思います。このイベントは地球上の平和を真理善、自然の美をもたらし、自然への敬意と理解を促進し、その原則に沿うものだと思います。同じくタイの国立ソンクラーナカリン大学パッタニー校のナッタポン先生、お願いします。Please, Ms. Natamon from Prince of Songkla University, Patani campus. Good evening, everyone. My name is Natamon Lathasen, a higher educational expert at the Faculty of Political Science of Songkla University, Patani campus. I have been trained as a facilitator for the korinka flower arrangement process organized by the MOF Foundation in collaboration with Students of Songkla University, Patani campus. As a result of attending the training as a facilitator mentioned earlier, I have applied the knowledge gained to provide academic service to the community and society, which has played a part in addressing the issue of the unrest situation in Thailand's southern border province. According to the research on the dynamics of the multicultural community in the midst of Malayu Patani nationalism discourse in the south of Thailand, it brought forth that there were attempts by dissenting groups who want to destroy the coexistence of people of different religions in the area. In particular, they want to separate Thai Buddhists and Muslims from each other. This caused paranoia about the creating of division, making people think that they cannot live together anymore. It has been carried out to create hatred and opposition to the Thai state among Malayu
Muslim children and youth since 1982. As a result of such operation, the multicultural society in the three southern border provinces has been destroyed. This caused unrest incident wherein is increasing nowadays. Therefore, to solve the important and direct problem is to create a correct understanding of both religion, principle, and history so that people can live together based on various differences, knowing that in previous generations we have always lived together well. In addition, this is to develop and promote youth in the three southern border provinces to have good attitude and skill in living with others in a multicultural society, which will reduce the use of violence in the area and restore the normalcy and happiness of society. Therefore, a project has been set to drive a development camp to learn about a multicultural society for secondary school using colorful flower activities that are built on the applied principle of korinka flower arranging to carry out the activity. Colorful flower activity has been applied and developed from the korinka flower arrangement by Master Mokichi Okada, using the important principle of living plants to create learning activity to value life, both one own and other, to make youth realize that every life needs protection, nature, and care, including the equal dignity and value of human being. It also helps to make the youth who participate in the project see the beauty and value of living together amidst diversity of races, languages, religions, and culture through colorful flowers in the same, but in order to reduce prejudice and hatred, also to see the benefit of the good and beautiful things that come from living together amidst many different. By implementing a project to develop camp for learning in a multicultural society for secondary education and to the colorful flower activity as a tool to create knowledge and understanding as well as a picture of living together in a multicultural society. This has been carried out 10 times since 2019-2020 with over 900 secondary school Muslim youth participating. The project had ended during the recent COVID-19 outbreak. Arranging flower helping about change from within and surprisingly gain access to the truth of nature. Thank you. 私は、このコーリンカのファシリテーターをしておりまして、そしてタイの南部における活動をしております。タイの南部においては非常に政治的な不安がございまして、仏教徒とイスラム教の間をお互いに引き離そうとするような運動がございます。そうした運動に対しまして、この青少年に対して、コーリンカクラブを、取り入れることによりまして、そうしたイスラムと仏教とのお互いの憎しみというものを和らげて、それを、健全な青少年を育つ活動に大いにコーリンカクラブが貢献していただいています。特にコーリンカの方をやっていますと、皆さんがその花の美しさから、美しいもの、良いものを見る心が生まれ、そういった中等教育なんですが、そこでいろんな色とりどりの花を見て、大変お互いにイメージを良くし、
いろんな反響が上がっています。そして反響としては、フラワーアレンジメントによって自分とは違う人たちとの共生の大切さを感じるとか、その他、色とりどりの花を見て、それぞれの誰にも特徴があることを感じるとか、そうした美を際立たせるということが大事だとか、そういったさまざまな反響をいただいております。ありがとうございました。では次は、ポルトガルの方ですね。コーリンカのインストラクターのサンドラ・オリベイラさん、お願いします。Next, Ms. Sandra Oliveira from Portugal is a korinka instructor. Hi everyone, I'm Sandra Oliveira from Portugal. First, I want to apologize for my English. I'll do my best, but I really want to express my feelings, so please have patience with me. So while I was making a given arrangement, this is my given arrangement, my feelings and my thoughts was peace for the world. And at that moment, when I was doing, I remembered that it was just me, but that many people were doing at the same time with that feeling. So I really felt very emotional. And I hope this energy that I felt here could reach as many people as possible around the world, but because the world will need this. So thank you very much for this opportunity to be able to make a flower arrangement together at the same time. Thank you very much. 私はこの生け花を通してとてもピースフルな気持ちになりました。今、後ろにあるのが私の生けたお花です。そして大きな感動の中で、私が今得たエネルギーが世界の人々のために届くことを心から願っています。本当にありがとうございました。ありがとうございました。続いて、スペインから国立マラガ大学の学生さん、イレネ・マルチネスさん、お願いします。So, from Spain, Ms. Irene Martinez, student of Malaga University. Hi, good morning. I'm Irene from Spain. I was a student from the University of Malaga and I meet MOA so that I can make my practice there. And I'm very grateful with them because they let me become closer with traditional Japanese culture, which is not as usual as it should be. And it was 2 years ago, but since then we've made a strong connection and we're still in contact, and I always participate in all of these events that they are part of, and I'm also very grateful with Italy University for making this event possible. 私はマラガ大学の学生です。2年前からMOA のいろんな行事に参加しており、こうして日本の伝統文化に学ぶに触れることができて、とても感謝しています。イタリアのボロニア大学の皆様にも心から感謝申し上げます。ありがとうございました。Thank you very much. 次はイタリアからです。感謝パークという私立の小学校の共同経営者であります、スサナ・ピカルディ先生、お願いします。Please next, Susanna Picardi from Italy, the co-founder of the private elementary and junior high school. Buongiorno a tutti. My English is not so good, so please can accept my difficult for the lingua. Okay, my language. I am particularly grateful for Arte Kohrinka because in my life arrived and some years ago, 7 years ago, and until now always sustain my
my necessity to remain in contact with the soul and spiritual life. Is able to harmonize my body, my mind, and so I'm very happy for this, for have this honor and fortune to know this simple and powerful art. I live in Rome, and I have one school, a special school, where with the child, the children from 6 years and 14 years, and all the children and boy that stay with us with the study, because we are a school, appreciate the art korinka. Is a art tree here that I follow and teach what the MOA Museum and Mokichi Okada teach me, and all the person that know this art are joyful. The boy, I repeat my words, but it's so are so happy to do every time that is possible. So I think that arte korinka is a key that can che dovrebbe essere portata più avanti, no? Perché è una chiave di... that must be shown for everybody. So I have a little request to the MOA Museum to organize more situation like this for expanded and development this beauty. Thanks for all. 私は特にコリンカに感謝申し上げたいのは、私の人生が数年前、コリンカに出会うことによって本当によみがえったということです。そしてこのシンプルですが本当にパワフルな芸術だと思います。で、私は学校を経営しておりまして、子どもたちも皆このコリンカに感謝しています。そして岡田氏の教えを学ぶことによって心も体も健康になっていると感じております。すべての人がコリンカをやったらいいと、そのように感じます。このイベントを開催してくださったMOA美術館にも心から感謝申し上げます。ありがとうございました。ありがとうございました。続きまして、南米チリの国立地理大学のクラウディア・リラ准教授、お願いします。From Chile, Ms. Claudia Lira, Chile University Associate Professor, please. はい、ありがとうございました。Thank you very much. では、続きまして、日本から美術文化インストラクターの羽根さん、お願いします。Then from Japan, Mr. Hane, who is an instructor of korinka, please. 本日は貴重な機会いただきまして誠にありがとうございました。
私はコリンカに出会って、考え方が変わりました。自分の感じる心、感性を信じられるようになりました。よく見ることは、よく生きることそのものなんだということを知りました。花を見るように妻や子供たち、周りの人を見ようと心がけるようになりました。妻の魅力をたくさん発見できるようになると、妻がどんどんと輝いていき、妻や子供たちのことがもっと好きになりました。こんな思いが世界平和につながっていくのかなと、今感じています。これからもたくさんの人と楽しんでいきたいと思います。ボローニャ大学美術館の皆様、今日この機会いただきましてありがとうございました。Thank you very much for this opportunity. By meeting with korinka flower, I have changed my way of thinking very much because I started to look at my family very closely. For instance, my wife and my children. And then I found the very good things of my wife because of this, and also the children. And my family becomes much happier than before. And I really appreciate this korinka, and thank you for Bologna University and also MOA Museum for this event. はい、ありがとうございました。日本からもう一人、美術文化インストラクターの田中さん、お願いします。I'd like to ask one other person from Japan. 田中さん、as a korinka instructor, please. はい、高知から参加してます、インストラクターの田中よしみと申します。今日は、世界の平和ということで、寄句を受けました。世界の平和というテーマは少し距離を感じるので、私の周りの方の幸せを祈り、それが広がっていくイメージで一輪生けました。今、私の心はとても穏やかで落ち着いています。でも、これだけで世界が変わるとは思っていません。それでも祈りを込めて生けた花を見るたびごとに平和を思う。見るたびごとに人の幸せを願う。それを今日のように世界中の人が積み重ねる。そうすれば世の中を変えていくエネルギーになるのではないか。そんな希望をこの花が私に与えてくれました。美しいと感じる心で世界が一つになれますように、これからもコリンカを生けていきたいと思いました。今日はありがとうございました。Thank you very much. I arranged Chrysanthema today, wishing the world peace. To create the world happy, it's not easy for me. So I start from creating happiness around my people, around myself. And today I feel very calm. But whenever I see this flower, I hope everybody, when we see this flower, we can put our prayer for the world peace. And accumulation of that kind of prayer will finally, I hope, reach to the real happiness with our energy. So I'd like to continue this hour after Kohrinka from now as well. Thank you so much for the event today. ありがとうございました。本日、平和への祈りを込められたお花が世界中で生けられて本当に感動です。皆様の祈りが一つになって世界に広がっていきました。大変素晴らしいことだと思います。It is very moving to see flowers with prayers for peace being arranged all over the world. Our prayers were united and spread throughout the world. It is a wonderful thing, isn't it? 皆様が本日体験したことを今後も生活の中で継続して実践していただくことを願っています。それにより平和への祈りと美の力がさらに力強く世界に発信されていくことと信じています。I hope that you will continue to practice what you experienced today in your daily life.
by doing so, I believe that the power of prayer for the peace and the power of beauty will be transmitted to the world even more powerfully. 本日、高輪化に興味を持たれた方、もっと知りたい方は、こちらの Facebook をご覧ください。コメントを送っていただくと大変嬉しく思います。If you are interested in Kohrinka or would like to know more about it, please visit our Facebook page here. I would like if you send us your comment. それでは最後に全体のコメントをボローニャ大学岡田牧師美の講座斉藤名誉座長からお願いします。Finally, I'd like to, we would like to have a comment from Mr. Yasu Saito, Honorary President of Mokichi Okada Chair of Beauty. Thank you. This is my flower. Can you see? ありがとうございます。これは私のお花です。皆さんご覧になれますか？ Thank you, Patricia, and thank you, Matteo. Thank you, Francesco, for organizing this wonderful conference. I know you are there somewhere. I hope you enjoyed Kohrinka. マテオさん、パトリシアさん、フランチェスコさん、皆さん本当にありがとうございました。Thank you, Sylvia, for excellent introduction of Kohrinka. And thank you, Yamate Sensei, for your thoughtful guidance on Kohrinka. We learned a lot from it. And thank you, Chihiro, for being a good student. And finally, どうぞ。そしてシルビアさん、コリンカの素晴らしい紹介をありがとうございました。そして山手先生、素晴らしい指導ありがとうございました。たくさん学びを得ました。千尋さんも良き生徒としての役割を果たしていただきありがとうございました。And finally, thank you everyone from different corners of the world for participating in this significant workshop today. There are many people losing their lives through current wars, and among them are thousands of children who are losing their lives, losing their future. That is very, very sad. The war must be ended, and peace must be prevailed. そして最後に世界各地から、この有意義なワークショップに参加してくださった皆さんありがとうございました。現在、戦争によって多くの人々が命を失っています。その中には将来を担う何千人もの子どもが含まれています。これはとても悲しいことです。本当に戦争を終わらせ、平和が訪れるよう取り組まなければなりません。It is significant that we got together today to extend to the world our prayer for peace through korinka flowers. I hope our prayer will be reached to those who need it. 今日私たちが集まり、コリンカを通して世界への祈りを、平和の祈りを広げたことは大変意義深いことだと思います。私たちの祈りがこうした方々に届くことを心から願ってやみません。Yes, it has been a difficult year of 2024, but let us make coming year be peaceful, healthier, and more harmonized with nature, as Kohrinka taught us today. 2024年は大変な年でしたが、来年は今日コリンカが教えてくれたように、平和で健康で自然と調和した年になっていくことを願います。I'm glad that we are ending this year's program of Mokichi Okada Chair on Beauty of University of Bologna in this way. So let's get ready
for the next year's exciting programs. ボロニア大学岡田茂吉美の講座の今年のプログラムがこのような形で締めくくれたことを大変嬉しく思います。では、来年のエキサイティングなプログラムに備えましょう。Thank you again and have a very, very happy new year. Back to Patricia. ありがとうございます。来年も皆さんどうぞ、よろしくお願いいたします。では、パトリシャさんに戻します。Back to Patricia, please. Thank you very much to everybody for this amazing experience and have a good year, all of you. 皆さん、本日は素晴らしい体験ありがとうございました。そして来年が皆さんにとって素晴らしい年になることを心から願っております。Thank you very much. Thank you and see you. Thank you very much. ありがとうございました。皆さんお元気で。Vielen Dank. Thank you very much to all of you. God bless you. Thank you very much. Please, please, please. Have a nice 2024, everybody. สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Bye. Bye. ありがとうございます。Ciao.